Karpuz çekirdeği makinesi. Daha çok Doğu ve Güneydoğu bölgelerimizde ekimi yapılan çerezlik karpuz çekirdeği hasadı için tasarlanmıştır. 45 beygir ve üstü traktörler makinamızı rahatlıkla çevirebilmektedir. Traktör gücü 11-16 gaz arası çok rahat şekilde çalışmaktadır. Bu çalışma temposuyla saatlik 50 ton karpuz çekirdeği işlemektedir. Diğer makinalarımızda olduğu gibi makinamız motoru hiç zorlamadan çalışmakta ve yakıt tasarrufuyla ön plana çıkmaktadır.